Tere! Olen Olen kuulnud ja Aave ove uued uued Eestimaa Eestimaa artistid artistid muusikataevas. muusikataevas. Kutsume teid 6. detsembril Tartusse klubisse Salong. Pidu algab kell 21. Parimat tantsumuusikat mängib ja samuti laiv esinemist teeb ka DJ Heit. Üllatusi täis õhtu ja meeletult tõhusid juurde. Andke ka sõpradele teada, võtke nad kaasa. Ja kohtume juba peol. Aie.